tatau ona avatu i ai ou faailoga. Ou faailoga o PhD. Ia, se malie nei mea. Avatu ai ou tusipasi ma ou tikeli. I le tapenaina o nai nei lava, na o le pau lava le mea e tusi i lalo, o le matou poloketi lea, o le o le a foi, o le o e ao mai ia mea foi ia o alamea, le aia le amu, na o se faataitaiga, le o e ao mai le alamea, e le aia le amu, ina ia faatupu ai le amu ma tele ai ia i'a i totonu o le alalo. Ia na o sina seleni e aumai e a foi e fai ai auala taulelea e o fai i le vaiaso. O le a le faigata o lena mea? E tusi lava faa-Samoa, vagana ea ni palagi. A o lona uiga e manao e tusi faapalagi. Ae ona ave lea ia ai. E oo lava i Minisita ia a nanu mai e leai se isi e malamalama. A o lea o le a tusi faapalagi. E oo lava ia Laauli a tau le a foi le mea foi lele o le affect o le atunuu ua le affect ae affectionate. E oo i le faaaogaina o upu. O le a le mea o le a faapalagi? E po o le a le mea e ala ai ona faapalagi? Ae oo lava i Minisita, o le matua tele o le faaletonu o le ganu. O le mea la lea, ou te le iloa po o le a le mea e faapalagi ai. E oo foi i le Faamasinoga, ua faafia ona ou fautuaina le Faamasinoga. Se faa-Samoa latou, latou faamasinoga e fai. E oo lava i atunuu la i fafo, Malaysia, o Iapani, o Lusia, e faa-Lusia, faa-Saina, faa-Iapani a latou faamasinoga. O le a le mea o le a le mea faa-Peretania ai? A lea fai mai, e tatau ona nanu. Ia o le mea lea o lea e ala ai ona taaalo le vaega foi lea o le TikTok. E oo lava, se ta te ma se i nei mea. Se o le laki o le le takia mai o leitio a le au Toga ma le au Fiti. O lau lava fautuaga i sui usufono uma o le Vaega, a toe lauga se isi i le Palemene, se soia le toe feganui. A le avatu ai i fafo le mataga o taitai o le atunuu. Ae le fetaui kalama. O le mea la lena o lea ou te popole ai, e tusitusi mai, e faatulaga faatulaga mai, e avatu, e faa-Peretania atu ma avatu, e avatu, e le iloa pe na ona avatu lava tiai ae fai lava le mea e manao i ai latou. O le tulaga la lena o lea na tufa anapo ia ia mo mea o pepa foi nei, ia, e faamaumau ai i lalo ia, a o le mea foi la, faatoa ou vaai lava lea i se mea faapea. Ae fai o oe lea e te talosaga faa-Peretania, avatu ou faailoga, avatu le galuega sa e i ai talu ai, avatu foi details o le galuega sa i ai tua atu, toe avatu foi ma lau galuega sa i ai tua atu. E tolu au galuega, a. Se ua ou le iloa se nei tagata na faia nei mea. Po o tagata sa faigaluega pe leai. Po o ni mea na opiki mai i ni faamatalaga a ni faalapotopotoga i fafo, lea ua fai ai le tatou atunuu faapenei. Ia, ae ala ona tufa ia nai a matou tusi talosaga ananafi. O lea ua ou tea i le aso lua o le vaiaso la ua valaau mai. Ou te alu atu la ua uma ona faasalalau e latou, ua uma ona i ai foi talosaga. Ou te faalogo atu, se ou te le malamalama i igoa o tagata ia e talosaga. Ou te faafetai lava la i le Minisita ma le Pulega foi ua gauai mai i sau tuualalo. E malie toe faasalalau. O le mea muamua sa tatau ona ou iloa, e logo mai au i le faasalalau. O lea o le a faasalalau. Tau mai le auala ia te au le auala e faasalalau ai. Ua iloa foi, e le feganui uma tagata. E le TV uma tagata. E a lea la faatoa ou iloa ai, o lea sa faasalalau i le secular. E na o Matagaluega a le Malo e alu i ai, ia le secular. Ia le tusi faataamilo lea, Public Service Secular. E na o Matagaluega a le Malo e faafealuai ai le pepa lea, e tilotilo i ai. E le sa tilotilo i ai se isi i tua. Ia la ua ou faalauteleina atu mea ia, ina ia malamalama ai le tatou atunuu. Ua e le o matou o ni moa. E i ai le anticipation na o atu a malaisa totogi atu matou omai kalamu ma tafolo. A o le matua mataga o nei faiga ua mo faigamalo ua mamao a i luga le mea ua i ai Samoa. A ua ese le mea lea ua toso i ai. E tatau foi ma fai ma le faaeteete. E le faapea e ni agelu uma ia le atunuu lenei. E alu alu lava lele tatou te vaavaai atu i mea e tupu i fafo. E alu alu lava le lavava tagata i ituaiga faiga soona fai faapenei e Malo. O le a la le mea e tupu? E omai loa tetee loa ma fai ituaiga uiga mataga. Ae mo le pulega mamalu mo mea o Malo, e tatau lava ona faaeteete i le mea lea. Tele le galuega a alii ma faipule o la e fai ma tina, faletua ma tausi i le tau taofiofiga o le amio leaga i totonu o nuu. Ae afai e tulai mai ituaiga faiga nei, faapenei, o i tonu lava e tulai mai le vevesi. Ou te talotalo ia pue mai e taitai o nuu, pue mai e taitai o ekalesia. Ae ave se latou tuualalo, ave se tuualalo e le taitai fetaui faiga ia e fai atu i faatumutumuga o nuu ma itumalo. O le tulaga la o lea e o le a fai foi lau tusi e ave faamatala i ai tulaga faigata ia. Ma e tatau ona aua ne i mama ia le faafoega o tupe nei. E le o ni tupe a le FAST tupe ia. O tupe ia o le afu o le atunuu lea e totogi lafoga. Taimi uma e fai ai lau faatau, totogi le VAGST. Ma e le i faigofie ona pasi le VAGST. O lea sa fai ai solo tetee. E tele mau solo tetee sa fai ai le VAGST. O le isi tulaga, i mea ia o le sao, o le sao o tagata o le atunuu e fai ai ia latou sao mo le atinae o le latou atunuu. E le o se mea matagofie le fai o sao isi, ae nofonofo isi. Le faia ni o latou sao, aemaise lava latou ia e tetele ia tupe, tetele totogi. E taua tele, o lea foi na oo i ai afioga a le Alii, tatau ona fai le sao i le faiga o le Malo. O le Malo e le o se Malo na te i lava ua tu, o lea e i ai le Atua i mea faapenei. Sa fai sao uma lava tagata uma, mai le faigamalo a Siamani, sa faaigoa o le Lafoga. Ae o lau lava faaupuga o mea nei, o lou sao i lou Malo e fai ma lou mitamita. E le se aoga e tau ai oe o le Samoa, ae leai sou sao i le i le faatupeina o mea uma ia e fai i totonu o le atunuu.